Ai marika e te iwi, kei roto anō a Pere Wīhongi i te whare o Te Karere ia marama. Kōrero mai ai ia mō ngā take ngahau o te wā. Kia ora, Pere. Oh, tēnā koe, Scotty, Kei runga noa atu koe ki te haramai tēnei rā. E mihi ana. Rawe te kite anō i a koe, e hoa. Nā, te waiata nei a Maimoatia. I mahi kaupapa koe, mahi pūrongo koe mō tērā waiata, kāre koe i kōrero mō te wāhi ki a koe i roto i taua waiata, nō reira, tēnā, whakamāramahia mai, he aha te wāhi ki a koe? Āe, ko au tētahi o ngā kaiwaiata o te waiata tonu. He whakautu te waiata nei ki ngā tatauranga e mea ana e mate, e mate haere ana te reo, e mate tonu ana te reo, nē. Nō reira, i āta wānangahia e mātou te kaupapa nei, ā, me pēhea hoki e whakatairanga i tētahi karere kia kaha ake te reo i roto i ngā kāinga, i hea ake rānei. Ā, nā, ko te tino karere o roto, ā, he tuku, ā, wero atu ki te hunga, kaua ki te hunga reo kore anahe, engari te hunga e mōhio ana ki te reo, engari e whakamā ana, ā, ki te kōrero i te reo nā runga i te whakapae, ā, me kounga te reo, ā, e rere ai te reo. Heoi anō, i te otinga o te rā, ahakoa hapa mai, hapa kore mai, ā, ko te mea nui, ko te karawhiu i te reo kia rāngonahia. Tēnā koe, tēnā koe. Ko te tūmanako kia angitū te waiata. Āe, āe, āe. Ana, kia, kia eke ki te keokeonga, kia eke ki te keokeonga. Nā, he aha ngā kōrero o te wā mō Taika Waititi me tana kaupapa hou? Āe, ā, ki ngā take kiriata, ko Taika Waititi kua tae mai te karere, ā, hei ngā wiki tata nei ka tīmata wana mahi ringa tohu mō te, Ā, kiriata hou o Thor 2, āe, nā, he kiriata rawe tēnā. Ā, nā, ka mutu kua hūnuku atu ia ki Ahitereiria, ā, noho ai, ā, ki reira hoki ia, ā, mahi i ngā mahi ringa tohu mō tēnā kiriata hou, āe. Ka tāria tana tohu mai, ka tāria tana tohu mai mō te kiriata Thor. Ko te kiri waituhi a Moana anō hoki ka puta mai hei te otinga o tēnei tau, nō reira. Engari ki te raruraru te tangata rā, koia anō te tangata, koia te, Wareware au ko wai tana ingoa engari koia a Thor i roto i ngā kiriata Thor, ki te raruraru ia ko au pea. Ka kōrero au ki a Taika nā. Nā, Rob Ruha, e ai ki ngā kōrero he waiata reo Māori tāna, kātahi anō ka puta i a ia, he aha ngā kōrero mō tērā waiata? E kore ngā waiata reo Māori e oti i te waiata maimoatia, nō tērā wiki puta ai te waiata hou a Rob Ruha ko Kariri, he waiata whakamaumahara i ngā pakanga o Kei roto i te ingoa, nē, kei roto i te ingoa. Āe, koina tonu. He rawe, he ātaahua te kiriata kei ngā pae o YouTube i tēnei wā tonu hei whātoro mā te iwi. Āe. Pai, Pere, pai te kōrero ki a koe i tēnei ahiahi e hoa, me te manako ia kia kōrero anō tāua mō ngā take ngahau o te wā, a tērā marama, a tērā marama. Inoi atu ana. Tēnā koe, Pere, pai te kite a koe.